Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, hayırlı aqşamlar olsun. Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Yazıqlar olsun ki, endi birinci qısmı Ramazan ayınıñ uçıp ketti bizden. Bu rahmet qısımı, hatırlatam, mağfiret qısımda bulunamız. On birinci künde bugün oraza tutamız. Allah epimizniñ orazalarımıznı Qabul eylesin inşalla, yapqan ibadetlerimizni, dualarımıznı da qabul etsin. Ve programmamıznı balaçıqlarımıznıñ bizge yolğan video levhalarınen başlaycamız. Keliñiz, Hava qardaşımız Eskişehir sakini bizge Kâfirun suresini oqup berdi, biz de onı diñleyik. Selâm aleyküm, menim adım Hava, men on yaşımdayım, Eski Qırım şeerinde yaşayım. Bugün men sizlerge Kâfirun suresini aytmağa isteyim. Auzu billâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Qul ya eyyuhel kâfirûn, lâ a'budu mâ ta'budûn, ve lâ entum âbidûne mâ a'bud, ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Ve lâ entum âbidûne mâ a'bud, leküm dînüküm ve liye dîn. Sadaqallâhul azîm. Bu mubarek ayında Allah tutqan orazalarıñızı qabul etsin. Ramadan ayı hayırlı olsun. İşte, Kâfirun suresini Hava qardaşımız bizge oqup berdi, Allah onen razı olsun. Programmamıznı yaraştırdı ve programmamıznı devam etemiz. Elbette ki, Ramazan ayı bu Quran ayıdır ve Quranlar er güzel yer ne yerde oqula bile, bu camilerdir. Ve bu aylar musulmanlar bütün dünyada Sım-sıq qatnap camilerge namazlarını qılalar, ibadetlerini yapalar, şimdi bilemiz geceleri teravih namazlarını qılalar ve er camilerin meraqlı bir ikâyeleri bar. Ve bugün böyle bir meraqlı ikâyenen sizni tanış etmek niyetlendik. Bu Bursa şeerindeki Ulu Cami, böyle tarihiy, qadimiy bir cami bar. Keliñiz, onı tarihını ögreneyik. Bugün biz Türkiyeniñ eñ dülber ve tarihiy şeerlerine seyaat etecekmiz. Bu şeer, Bursa, Osmanlı Devletiniñ birinci paytahtı. Bu şeerni Osmanlılar ordusı 1326 senesi feth etti. Ulu Cami, Bursa şeeriniñ eñ büyük ve qadimiy camisidir. Cami 1396, 1400-nci seneleri arasında sultan Bayezid I Yıldırım emiri ile qurulğan. Ulu Cami orta osmanlı mimarcılıq abidesi dep sayıla, amma onıñ qurucılığında selcuk üslüpleriniñ izleri de körüne. Caminiñ eñ müim hususiyeti yigirmi kubbe ile ibaret. Beşer kubbe dört sırada yerleşe. Bizim künlerimizge kelgen rivayetlerge köre, Nikopol savaşından evel sultan Bayazid I eger de ğalebe qazansa, Allahnıñ razılığı içün yigirmi dane cami qurmağa söz bergen. Amma ğalebe qazanğanından soñ, alimlerniñ bergen tevsiyeleri ile yigirmi caminiñ yerine bir balaban cami qurmağa qarar alğan. Amma berilgen sözünden de qaytmamaq içün bu camini yigirmi kubbe ile qurğanlar. Er bir kubbe bir camini timsali dep sayıla. Caminiñ daa bir hususiyeti bar. Caminiñ ortasında dülber bir şadırvan yerleşe. Tarihçılarnıñ malümatlarına köre, büyük cami qurmaq içün sultan meydan azırlamaq içün şeer sakinleriniñ evlerini satıp almağa başlağan. Amma bir evniñ saibi, ermenli qadın, öz evini iç satmağa istemegen. Ne qadar büyük fiyat teklif etseler de, o evini satmağa iç te razılıq bermegen. Tek büyükten-büyük fiyat teklif etilgenden soñ, o teklifini qabul etken. Amma onıñ evi yerleşken yerde musulmanlar ibadetlerini yapmasın dep, böyle bir şart qoyğan. Sultan qoyulğan şartlarnı qabul etip, onıñ evini satıp alğan. Ve berilgen sözüne saip olmaq içün ermenli qadınnıñ eviniñ yerinde şadırvan qurmağa qarar alınğan. Caminiñ eki tarafını selcuk üslüpları ile qurulğan eki dülber minareler yaraştıra. Ulu caminiñ divarlarını 192 dülber kalligrafik yazılarınen qaplı. 600 yıl devamında Ulu Cami Bursa şeeriniñ timsali olaraq sayıla. Musulmanlar ise, berilgen sözüni saibi nasıl olmağa bütün dünyağa örnek olaraq köstere. Aqiqaten, bu taacipli vaziyet bizim İslâm dinimizniñ mükemmelligini ve sadıqlığını tasdiqlay. Seyirciler, Allah razı olsun, seyir ettik bu video levhanı. Meraqlı asıl da bir adise. Allah bizim evelsi, evelki olğan bu yolbaşçılarımızdan, idarecilerimizden razı olsun. Baqıñız, nasıl söz bergen şeyni tutqan ediler. Bu cami, caminiñ içinde böyle balaban şadırvan, şadırvan kördiñiz ve onıñ tarihı eken, o yerde bir ermenli apay evi eken ve onı padişahqa satıp, böyle şart qoyğan, anda ibadet yapmasınlar dep. Ve sözün tutıp, baqıñız, Bayezid Sultan anda şadırvan yapqan da, böyle meraqlı tarihte qalğan şey olıp qaldı ve biz de bunı bugünki künlerde köremiz. Ve devam etemiz yayınımıznı, sayğılı teleseyirciler. Ramazan ayı er kün saba ve aqşam eki şeynen epimiz rastkelemiz. Bu sabası temçit, aqşamsı iftar. Ve elbette ki, iftar ve temçitlerniñ incelikleri aqqında bugün qısmet olsa subetleşecemiz ve bizim musafirimiz Ülemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca. Aleyküm selâm. Asıl da bugün seçtik bu mevzunı, bazı meraqlı şeyler, incelikler bar bu aqta. Asıl da birinci sualim, Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, çoq hadisler aytqan bu temiç ya da suhur, iftar aqqında. Bir, olarnıñ birisi temçitte berekettir, aytqan. Bu temçitni, bereketni nasıl manasını taşıy da, nasıl onı duya bilemiz biz? Bismillahirrahmanirrahim. Vessalâtu vesselâmu alâ Rasulillah. Doğru ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste böyle ayttı, Temçitte bereket bar. Bunıñ manası, birinciden, insan temçitni etse ki, temçitke tursa ve az olsa da bir şey aşasa, bu insan bereket qazana. Yani, birinciden, Peyğamberimizniñ aytqan sözüni yapıp, sünnetini yerine ketirip, insan sevabını qazana, bu birinciden. İkinciden, insan aş, az aşnı aşasa da, Alla subhana ve teala bu az aşta insanğa bereket verir. Misal içün, insan bir filcan suv içer sabah temçitke, ya da bir tamır aşasa, ya da bir tilim ekmek aşasa, lâkin bu yemek, bu aş insanğa bütün kününe yetecek ki. Çünki Alla subhana ve teala bu şeyde insanğa bereket verir, yani bu aştan ve suvdan insanı, insanğa taqat vere ve tutqan orazası yengil olur, inşa. Bu şeyde bereket. Suleyman oca, ekinci sualim, Peyğamberimiz başqa hadiste ayta, sizden ve evelki ümmetlerniñ arasında temiç bar. Demek, Ramazan ayetlerinden de biz bilemiz, evelsi halqların da. orazaları olğan, asıl da barmı malümatlar, nasıl o oraza edi? Şimdi baqamız, hristianlar, yahudiler, olarnıñ da orazaları bar, işte, post deyler. Nasıl şekilde, şimdiki kibi ya da bazı rivayetlerge köre olar başqaca tuta ediler? Bu aqta ne ayta bilesiz? Aslında bütün peyğamberler, olar da oraza tuta ediler. Çünki Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde bu şeyni aytıp keçe. Lâkin bazı bir musulman alimleri bu aqqında böyle dediler ki, bazı bir peyğamberler, olarıñ orazaları bizim musulman orazalarına oşa edi ve öyle oraza tuta ediler. Bazı bir rivayetler bar ki, aytıla, olarıñ orazaları tekim iftardan, yani kün kün batqan soñ başlana edi ve kelecek künü kün batqan vaqıtına oraza tuta edi. Yani bizimki şimdi iftar etken vaqıtta olarnıñ em iftar vaqtı bar olur edi, em de temçit vaqtı. Yani bir kere aşay ediler. Onıñ içün bazı bir peyğamberlerniñ ümmetlerinde öyle oraza tuta ediler olar. Ve lâkin şimdiki hristianlar ve yahudiler tutqan orazaları o tikaran farqlıdır. Çünki peyğamberler olar aştan ve suvdan er şeyni bıraqa ediler. Bizim, biz musulman, musulmanlar tutqan orazalarnı kibi, bular da orazalarnı öyle tuta ediler. Lâkin tikaran deñişti ve şimdi olar tek, misal içün, bir postnı aşnı aşaylar deyler. Lâkin tikaran farqlıdır. Aqiqiy bütün peyğamberler musulmanlar kibi orazayı tuta edi. Demek, olarnıñ bizden evel olğan halqlarnıñ orazaları bizge köre daa da qıyın edi, doğrumı? Demek, biz şimdi eki kere aşaymız saba aqşam, olar bir kere aşay ekenler. Doğrudır. Bazı bir peyğamberlerniñ orazaları üç künde tek bir kere aşaydı. Bazı bir peyğamberlerniñ orazaları tek bazı bir yani aştan vazgeçmek, öyle orazalar var edi. Laftan vazgeçmek, öyle orazalar var edi. Lâkin bu bütün bizden evel olğan ümmetlerdedir. Lâkin Allah subhane teala musulmanlarğa, yani Peyğamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetke çoq yengillik berdi ve çoq yengillik körsetti. Ve şimdi bizge oraza tutmaq yengil, çünki iftar vaqıtta aşamız, sevabını qazanamız. Ve temçit Saba da aşap sevabını qazanamız. Asıl da suhur aqqında böyle sualim bar, Suleyman oca. Suhur bu ne vaqıtten ne vaqıtqace? Çünki bilem, bazıları işte iftar yapalar, soñ kimersileri sabacı da aşap, aşamayıp çıqalar, işte tek bir yutum suv içip, öyle kimersileri oraza tutalar. Suhurın vaqtı barmı? Bu suhurın sevabın qazanmaq içün ya da bütün gece suhur sayıla? Bütün gece suhur sayıla, çünki Allah subhane teala Quran-ı Kerimde dey: Kulû veşrebû hattâ yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Allah dey: aşañız ve içiñiz, beyaz ipi qara ipten ayırılacaq vaqıtnayce aşañız. Bu yani tañ çıqqan vaqıtnayce. Yani insan, misal içün, azbarğa baqsa, tañ atmaya başlay deyler. Yani bu tañ atqan vaqıtnayce suhurnı etmek kerek. Lâkin Peyğamberimizin sünnet boyunca eñ doğrusıdır bu suhurnı soñki vaqıtnayce qaldırmaq. Yani aqşam aşap, yatıp, soñ saba namazınayce turmaq mümkün. Lâkin Peyğamberimizin sünnet boyunca bu. Tañ atqan vaqıtnayce, yani facr vaqıtnayce turıp, bir tilim ötmek aşasa da, ya da bir fincan suv içse da, bu suhur sayıla ve insan sevabını qazana. Suhur, bu qursağını doldurmaq degildir. Suhur, yani aşatmaq, insanğa ne qadar kerek, ne qadar yeter ki, o qadarğa bir şey aşatmaq, bu suhurdır. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Tesahharu fe inne fis-suhuri bereke. Suhur etiñiz, yani temçitke turıñız, temçit etiñiz, çünki bunda çoq bereket vardır. Ve böyle sual peyda ola, yaqında bile menden soraylar, şimdi suhur ne vaqıt bitken vaqıt, işte temçit bitken vaqıtı aqqında çeşit türlü cedveller bar, aytalar, qaysına baqıp ağzımıznı qapatacamız, böyle bar, böyle bar, bazılarında işte eki-üç daqqa farqları bar, bazılarında 20-30 daqqa bile farq bar. Asıl da bu meselege nasıl baqmaq kerekmiz? Aslında bu mesele bir yengil meseledir, yani qıyın degildir. Misal içün, bizde müftiyatta cedveller bastırılğan, em Ukraina, Ukrainada, em Qırımğa da. Ve onıñ içün insan bu cedvelge baqıp, orazasını tutmaya mümkündür ve aslında bu ferqlerge çoq yani baqmayıp, orazasını tutacaq. Lâkin bu meseleyi bilmek içün bazı bir insanlar böyle yaptılar, yani imsak vaqtını ve facr, yani saba namazına kirgen vaqıtnı böldüler ve eki vaqıt yaptılar. Yani imsak vaqtı ve saba namazına kirgen vaqıtı. Aslında böyle insanlarğa pek qıyın ve ağırdır, çünki insanlar bilmeyler nasıl vaqıtına, yani nasıl vaqıtına ice temçit yapmağa kerek. Onıñ içün hadiske baqıp ve Allah'ın sözüne baqsaq, köreriz ki, vaqıt birdir. Yani bu vaqıt saba namazı girgen vaqıtı, bu soñki vaqıttır. Yani temçit etmege bu soñki vaqıt. Misal içün, sabah namaz, saba namazı misal içün saat 4-te girse, yani temçitin vaqtı saat 4-te ice. Ondan yarım saat evelece imsaknı yapmaq, yani ağıznı qapatmaq, buğa bir yani bir bilgili delil yoqtır. Ve onıñ içün insan eñ yahşısı Peyğamberimizin sünnet boyunca soñki vaqıt iyice temçitni qaldıracaq. Ve soñki sualim, Suleyman oca, barmı malümat asılda temçit etkende nenen sünnet onı yapmağa? Peyğamberimiz, sahabeler, bazılardan eşitmek mümkün, hurmanen sünnet temç yapmağa, bazılar aytalar hurmanen süt ve ilâhre. Nasıl tevsiyeler belki bar bu aqta? Aslında er bir insanın, insan özüne baqıp, özüniñ yani işine köre, özüniñ ahvalına köre temçitni yapacaq. Bazı belgim insanlar şahtalarda çalışalar ya da qıyın işlerde çalışalar. Olarğa, misal içün, tekim suv içip qıyın olacaq ya da tarlalarda çalışalar, ogorodda çalışalar belkimdir. Ve olarğa tekim suv hurmanen belkim az olur. Onıñ içün olar sabah plov aşasalar ya da şorpa aşasalar olur buna. Lâkin eñ yahşısıdır, yani insanın suhurda, yani temçitte hurma olsa, bu eñ güzeldir. Çünki hurmada bütün kerek olğan vitaminler insanlarğa bar. Ve onıñ içün insan temçit etken vaqıtta hurma aşasa, bu pek güzeldir. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca. Allah Teala bereketli suhurlarımıznı keçirmege nasip eylesin de, em de. Ruhiy taraftan em de maneviy tarafından bizni bu Ramazan ayı daa da küçlü etsin. Çoq sağ oluñ. Şimdi biznen canlı bağda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan ayı mıtlaq ki Quran-ı Kerim ayıdır ve bu ay Er musulman talap ete bu kitapını açıp oqumağa. Er bütün yıl devamında işte bir yerde o kitaplar, bu mubarek Quranlar turğan olsa ise, şimdi epimiz tırışamız olarnı açıp, tozların silip, başlamağa olarnı oqumağa. Amma asıl da ne içün Quran bu muqaddes kitap? Ne içün? Ve bu sualge Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bizge cevabını berecek, keliñiz onı diñleyik. Allahu subhanu taalâ bütün insanlıqnı yaratqan soñ, bütün dünyanı yaratqan soñ, elbette ki, insanlardan eñ yahşı, eñ iyi iyilerni seçip, olarnı Resul ve Nebiy olaraq tayin ete edi ve yollay edi. İnsanlarğa yollay edi. Şimdi adiy insanlar bu seçilgen, saylanğan insanlarğa, yani peyğamberlerge ve resullerge, aleyhim esselâm, nasıl inanacaqlardı? Nasıl iman eteceklerdi? Nasıl işanacaqlardı? Elbette ki, bir tesbit, bir delil bu insanlarnıñ elinde olmalı. Olmalı ki, adiy insanlar olarğa iman etsin, inansın ve olarğa tabi olsun. Ve şunı qayd etmelimiz ki, Allahu Teala aynı zamanda öz peyğamberlerge, resullerge, aleyhimselâm, mücize olaraq issiy, duyulğan maddiy şeylerni bağışlay edi. Ve o saadan qaysı belli ve meşhur edi yiberilgen millette. Meselâ, Musa aleyhisselâm zamanında sihir çoq meşhur edi. Onıñ içün Allahnıñ ikmeti öyle oldı ki, Allahu subhane taalâ Musa aleyhisselâm bağışlay eki mücize. Birincisi, bu onıñ tayağı yılanğa çevirile. Kerçek yılanğa. İkinci ise, Allahu subhane taalâ emir ete, ayta ki, öz peyğamberine, Ey Musa, sen elini cebiñe qoy ve çıqart, o eliñ beyaz, nurlu olacaqtır. İç zararsız, iç belâsız, iç marazlıqsız. İkinci örnek, misal, İsa aleyhisselâm zamanında tıbb saası çoq meşhur edi. Ve bilemiz ki, İsa aleyhisselâm qabiliyetleri, hususiy qabiliyetleri bar edi. O, hastalı insanlarnı tedavi ete edi, şifa tapa edi o insanlarğa, körü insanlarğa baqış, nazar qaytara edi. Atta bile ölü insanlarnı ayatqa qaytara edi. Ve episi, elbette ki, bi-iznillâ, nasıl bunı Alla subhane taalâ özü El-İmran suresinde qayd ete. Şimdi, aynı zamanda şunı qayd etmelimiz ki, bu peyğamberlerniñ mücizeleri bu peyğamberlerge bağlı edi. Olar Kittiler, öldüler, bu dünyanı terk ettiler ve bu mücizeler qayboldı. Amma Peyğamberimiz soñ Resul olaraq Hatimul Anbiyai vel Murselin, Nabiyina Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu subhane taalâ Oña esas olaraq eñ büyük qıyamet künü qalacaq mücizeni bağışladı ve bu mücize Quran-ı Kerim. İkmet şunda ki, araplar cahiliye zamanında çoq fen kelimeli, çoq belâğet saasında teneffüs yapa ediler, yani yaraşmalar yapa ediler. Şiir yazma. seve ediler. Ve onıñ içün Allahu subhane taalâ öz ümmiy, yani yazmağa ve oqumağa bilmegen peyğamberine, ve bu hususiyet Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hususiyetidir, bağışlay bu sözlerni. Ve onıñ içün Allahu subhane taalâ Qurayş qabilene, ne zaman olar Peyğamberimizge Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman etmediler, tasdiq etmediler, onı yalancı olaraq saymağa istediler, çağıruv taşlay ve ayta ki, Eger siz oña inanmasañız, bu Quran-ı Kerimge beñzegen şeyni ketiriñiz. Bu birinci etap. İkinci etapta Allahu subhane taalâ ikinci çağıruv taşlay ortağa. Teklif ete, eger siz benim quluma, yani Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem, inanmasañız, on sure beñzegen Quran-ı Kerimdeki surelerge ketiriñiz. Ve üçünci etap, bir sure. Ve elbette ki, kimse onı ketiremedi ve bugünki zamanımızğa qadar ketiremeycek ve qıyamet kününe qadar ketiremeycek. Ne içün? Çünki Allahu subhane taalâ bunı özü qayd ete Quran-ı Kerimde, Baqara suresinde, Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, Eger siz bizim qulumızğa indirilgen Quran-ı Kerimden şübhe etseñiz, oña beñzegen bir sure ketiriñiz. Ve illem tef'alu, fe illen tef'alu, ve eger siz onı yapıp olamazsañız, ve len tef'alu, ve elbette ki, iç yapıp olamayacaqsıñız, fed'u şuhedâekum min dûnillâh, Allahtan ğayrı şaatlarnı, yardımcılarıñıznı davet etiñiz, yani sizge yardım etsinler bunı yapmağa, in kuntum sadiqin, eger siz sadıqsıñız, samimiysiñiz. Ve bugünki zemaneviy zamanımızda köremiz, nasıl qocaman institutlar, universitetler peyda ola ve bu meseleni muzakere eteler. Muzakere eteler ki, ketirelim Quran-ı Kerimge beñzegen bir şey. Ne içün? Çünki İslâm dinimizni yıqmaq içün. Ve onıñ içün köremiz, nasıl bunı yapamadılar, ve elbette ki, bu delildir. Delil negedir? Quran-ı Kerim Allahnıñ, subhane taalâ, soñ sözüdir, soñ kitabıdır. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik, Ayder ocamız, Qırım müftisi añlattı Quran mücizesini, asıl da, aqiqaten, başqa peyğamberlerniñ mücizeleri olarnen ketkeni vaqıt, Quran-ı Kerim Peyğamberimiz aleyhi-salâtu vesselâm indi ne qadar asırlar Bu dünyada yoq biznen, amma Onıñ mücizesi Quran-ı Kerim bugünki künge qadar yaşay. Ve eger de baqsaq, misal, odan evvel olğan kitaplar, olarıñ alı ne oldı? Misal, İncilni alsañ, Bibliya deyler, onı şimdi seksenge yaqın çeşit türleri bar. Qaysı onı oquycasıñ, qaysı o Allahtan? Amma Quran nasıl on dört asır evelsi bir edi, şimdi de o bir. Ve bu da Allahnı qudreti ile Allah onı muafaza ete ki, insanlar nasıl da talap etseler onı deñiştirmege, bir şey yapmağa, olarğa fırsat bu yapmağa bir vaqıt olmaz. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve nevbetteki musafirimiz, meraqlı musafirimiz, şimdi Kiyevden Albaniyağa, Makedoniyağa uçıp ketemiz ve anda Kaçani degen qasabası bar ve anda Salih Durğun bizim ocamız çalışa, imamlıq yapa. Selâm aleyküm, Salih oca, hayırlı aqşamlar olsun. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh. Sizge de hayırlı aqşamlar olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Söylen, Salih oca, Ramazan ayı Makedoniyada kelip çıqtımı? Nasıl duyğular, nasıl Makedoniya musulmanları bu aynı keçireler? Evet. Tabii bütün dünya musulmanlarında olğanı kibi, Makedoniyada da Ramazan-ı Şerif misafirimiz, değerli, qıymetli, qadirli misafirimiz keldi, kelip çıqtı. Mındaki musulmanlar da bunı idrak eteler. Bunıñ farqındalar, qıymetini, değerini bileler. Buna bağlı olaraktan cami cemaatimiz arttı, arttı. Quran ögrenmege kelgen balalarnıñ, yaşlarnıñ sayıları arttı, çoq şükür. Bayağı bereketli bir şekilde Ramazan-ı Şerif ayımız başlandı. Mukabelelerimiz devam ete, canlı yayınlarımız, derslerimiz, sobetlerimiz devam ete. Pek güzel, hamdolsun, Makedoniyada canlı-canlı yaşaymız, çoq şükür. Maşallah. Asıl da Makedoniya bu, böyle baqsaq, Avropanı yüregi olğan yeri, demek, merkez desek, yañlışmamız. Asıl da Makedoniya ükümeti nasıl yaşay, nasıl musulmanlar anda özlerini duyalar? Bilemiz ki, anda islâm ve musulmanlar Osmanlı devrinde peyda olğan edi, amma soñ bu topraqlar kene de artqa qaytqan ediler, amma çoqusı, misal, Yunaninstan olsun, diger topraqlarda musulmanlar qalmadılar çoqusından. Amma Makedoniyada qalğanlar ve nasıl olar şimdi özlerini duyalar bu 21-nci asırda? Nenen oğraşalar, yaşayışları nasıl keçe? Evet. Şimdi Avropanıñ ortasında sayılır mı, sayılmaz mı çoq bilip olamayım. Yani komşusu Yunanistan bar, Bulgaristan bar, Arnavutluk bar, efendim Karadağ bar, Sırbistan bar, o yerlerge komşu olğan bir memleket, bir ülke. 2, 2,5 milyon nüfusu olğan Kırım yarımadası kadar bir ülke hemen hemen. İşte bu kişilerden, bu insanlardan %40 civarında Müslüman olganlar var. Bu Müslümanların çoqusı Arnavutlardan meydanğa kele. Boşnaklar var, Türkler var, Romanlar var, Slav ırkından Müslümanlıkны kabul etken kişiler, insanlar var. Batı Makedonya, Doğu Makedonya olarak ikiye bölecek olsak Makedonya'nı, daha çok Batı Makedonya'daki Müslüman kardeşlerimiz İslam'ı daha çok, daha şenlikli yaşayır Ramazan ayında ve Ramazan dışında. Bu kimseler çoğunlukla Arnavut kardeşlerimiz. Onlar hem namazga hem camige, cemaatke bayağı rağbet eteler. Namaz vakiti kelgen soñ, azan aytken soñ doğrudan camige çapalar, camige koşalar. Yalnız başqa ırktan olğan kardeşlerimiz bu kadar rağbet etmiyor. Canlı yaşamayır. Ama Ramazan ayı kelgen soñ Ramazan'ın önemini, ehemmiyetini, kıymetini kene de insanlarımız bileler. Az evvel aytqanım kibi rağbet ettir, eteler camige, orazağa rağbet eteler çok şükür. Asıl da makedon halqı nasıl tilde laf ete? Olarnıñ slavyan tilleri mi? Nasıl til? Mında makedon tili bar, Kiril alfabesini kullanalar. Kiril alfabesi, aynı bu Rusçadaki gibi. Mında kelgen soñ çok qıyınçılıq çekmedim men. Harflerini hemen tanıdım, okumağa başladım. Lakin telaffuz etkende farklı telaffuz eteler bazı kelimelerini, bazı sözlerini. İşte o vakit qıynalam, zorlanam. Ama adapte olmağa başladık yavaş yavaş, añlaymız endi olarnıñ aytqanlarını. Maşallah, Salih oca, Allah yardımcı olsun işleriñizde. Asıl da Ramazan ayı bu epimiz içün böyle aytalar deñişmek içün bir fırsattır. Asıl da niçün öyle deyler? Ne Ramazan ayında bar da bizge sebepçi ola dan da yahşı olmaq, ömürimizni işte defterimizni yañı beyaz saifeden başlamaq. Ne buña sebep ola? Evet. Şimdi toplumumuzga baqqanımız zaman özellikle böyle gayrimüslimlerle beraber yaşagan halkımızın yaşayışına baqqanımızda kötü alışkanlıkları olgan kardeşlerimiz ola. İçki içmekler, işte kumar oynamaklar, diğer başka büyük günahlarını işlegen kardeşlerimiz olalar. Ramazan ayı kelgeninde Ramazan'a hürmeten bu kötü alışkanlıklı, yarım ay alışkanlıklarını başlaylar. Hatta namazga başlaylar, oraza tutmaya başlaylar. Böyle güzelliklerge şahit olamız, göremiz bu Ramazan ayında hamdolsun. Değişmek meselesine kelgende, şimdi Ramazan ayı malum oraza ayı. Rabbimizin Bakara suresi 183. ayeti kerimesi, 184, 185 ayeti kerimelerinde orazayla alakalı bizlerge nasıl yapmamız gerektiğini bildire, öğrete. Sizden evvelki kişilerge, kimselerge, kavimlerge farz kılınganı gibi sizge de farz kılındı. Umulur ki. taqvağa erişirsiñiz, dey. Yani Ramazan ayı tüşüngenimizde ibadetlernen doldurılğan, ibadetlernen dolu dizgin olğan her anımız, tabiri caizse, her anımız, her zamanımız, her daqiqamıznı ibadetnen keçirgenimiz bir zaman tilimi, mübarek bir ay. Gündüz oraza tutamız, gece namaz qılamız, zaten diger beş vakit namazlarğa devam etemiz. Böyleliknen her anımız ibadetnen keçkeni içün, dolayısıyla nefsimizde, ruhumuzda, maneviyatımızda deñişiklikler ola, terbiyalanma, tezkiyelenme, yani temizlenme ola. Yañı, yañı bir sayfa, temiz bir sayfa açılğan ola dolayısıyla. Amma halqımızda, insanlarımızda şöyle bir hata bar. Ramazan gelgeninde, evet, namazğa başlaylar, oraza tutalar, lâkin Ramazan çıqtıqtan soñ, yani üzerindeki bir elbiseni, ceketni çıqarıp bir kenarğa atqan kibi, sanki müsülmanlıqnı taşlağan, ibadetlerini taşlağan kibi bir halge bürüne, bir yaşantığa devam ete. Bu yanlıştan qurtulmaq kerekmiz. Yani müsülman kimligini, müsülman şahsiyetini, imanını, ibadetlerini ömür boyunca, ölgencige qadar, mezargace devam ettirmek kerek olğanınıñ şuurunda, bilincinde, tüşüncesinde olmamız lâzım. Amma böyle hatalarğa tüşemiz maalesef. Salih oca, şimdi yazalar sizge, altıncı mikrorayon sakinleri sizge selâm eteler, Alla siznen razı olsun deyler, hatırlaylar sizni. Aleyküm selâm. Elhamdülilâ. Ve Ramazan ayı, bir hadiste keçkeni kibi, başı rahmet, ortası mağfiret ve soñu cehennem ateşinden qurtaluv ayıdır. Şimdi ise biz ekinci qısmında, demek, mağfiret bölüginde bulunamız. Asıl da Allahnı, Rabbimizni mağfiretini qazanmaq içün neler yapmaq kerekmiz? Demek, şimdi bu vaqıtte mağfiret qazanmaq kerek. Ebet, ebet. Çoq haqlısıñız. Şimdi bu az eveli söylegenimiz ibadetlernen beraber Ramazan ayınıñ elbette her anı, her daqqası qıymetlidir, değerlidir. Lâkin Resulullah aleyhissalâtu vesselâmnıñ da bizge haber bergeni kibi özel, hususiy vaqıtlar bar. Sahur vaqıtı olsun, iftar vaqıtı olsun, bu vaqitlerde dualarnıñ, tevbe istiğfarlarnıñ geri qaytarılmağanı, mutlaqa qabul olunğanını bildirgeni hadis-i şerifler bar. Lis-saimi ferhatan buyura, yani orazalınıñ iki sevinç, iki quvanç vaqıtı bardır ki, bulardan bir tanesi iftar vaqıtındaki, iftarını açqanındaki sevincidir. Ekincisi de orazasından qazanğanı sevapnen Rabbisine qavuşqanı anıdır, dey. Bir hadisinde de Allahu Teala iftar vaqıtında etilgen dualarnı kesinlikle qabul eter, geri qaytarmaz buyura. Şimdi mağfiret qısmına keçtik, Ramazan ayınıñ ikinci qısmı ola bu qısım. Daha çoq, demek ki, daha çoq tevbe istiğfarlarımıznı, dualarımıznı çoqlaştırmaq kerekmiz. Namazlardan soñra yapqanımız dualarnı biraz daa uzatmaq, sozmaq kerek. Saharge qalqqanımız, turğanımız zaman, bereket vaqıtıdır o vaqıt, seher vaqıtıdır o vaqıt. Gece namazı qılmağa, dualarnı çoq yapmağa, tevbe istiğfar etmege, tırışmağa devam etmek lâzım, çoqlaştırmaq lâzım. Bir taraftan mında bar, kerekmiz istiğfar yapmağa, amma istiğfarnıñ da, bilgenime köre, şartları bar. Bu şartlarnı bizge añlata bilesizmi? Demek, bizni istiğfar etkenimizni Allah Taalâ qabul etmek içün ne yapmaq kerekmiz daa? Şimdi tevbeniñ, degeniñiz kibi, şartları bar, elbette. Günah işlegen kişi bir daha o günahqa qaytmamağa niyet etmek kerek, birinciden. Ekinciden, kerçekten pişman olmaq, nedamet duymaq kerek. Bundan soñ Allahqa bu halinen, bu durumunen tevbe etmek lâzım. Şimdi bir de qul haqqına raci olğan, qul haqqı kirgen, kirişken, qarışqan günahlar bar ki, olarda da bu üç şartnı yerine ketirdikten soñra kimniñ haqqına kirgen olsañız, o kişini tapıp, ondan laf etip, ondan helalleşmek de kerek. Bu da dördünci bir şarttır, tevbe-istiğfarnıñ qabul etilmesi içün. Evet. Çoq sağ oluñ, Salih oca, ve bizim baqqan, seyir etken teleseyircilerimizge bu mubarek Ramazan ayında neler tiler ediñiz? Şimdi Ramazannıñ degerini, qıymetini qardeşlerimiz bilsinler, añlasınlar, qadrine yetsinler. Rabbimizniñ bizni bağışlamaq içün, bizni af etmek içün, bizni cennetine qoymaq içün adeta böyle ögümizge üç aylar kirdikten soñra mübarek gecelernen, mübarek künlernen ögümizge pazar kibi, bir panayır kibi sergenini aqılımızdan çıqarmamalı, bunıñ farqında olmalı ve Ramazandan soñra da Ramazanda qazanğanımız güzel hasletlerni, o bilinçni, o şuurnı devam ettirmelimiz ki, Rabbimiz bizden razı olsun, hoşnut olsun ve bayramğa qurtuluş beratını, cehennemden qurtuluş beratını almış bir halde qavuşmaq nasip olsun inşallah. Amin. Çoq sağ oluñ, Salih oca, memnün oldım siznen subetleşmege, Allah siznen razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda imam hatip ve oca Salih Durgun Makedoniya devletiniñ Kaçanı qasabasından canlı bağda qoşuldı. Yazıqlar olsun ki, programmamız vaqıtı soñuna kelmekte ve Ocamıznıñ aytqan soñki sözlerinen men de programmamıznı bitirmek ister edim. Epimiz bu ayda Allahnı bağışlavını qıdıramız, doğrumı? Epimiz isteymiz, bizni Allah bağışlasın. Amma tek sözlerden degil de, Ey, Allahım, bağışla meni, Allahım, bağışla meni, ocamız añlatqanı kibi, onıñ şartları bar. Ve eñ müim şartları, bu, doğrusından peşman olmaq yapqan şeylerimizge Ve niyet almaq, olarnı başqa bir vaqıt yapmamaq. Demek, bunı unutmayıq, apansızdan bağışlav kelmey, insan, Allah onı bağışlamaq içün kerek öz-özünden çalışmağa, birinciden ağlamaq kerek, men neler yaptım, şimdi vaqtımız bar, gecelerimiz bar, kerekmiz tüşünmege, öz hayatımızğa, kimin canını ağırttın, kimin aqqını aşadın ve ilâhre. Kerek birinciden peşman olmağa, niyetlenmege, başqa o şeylerden vazgeçmege ve, ocamız aytqan kibi, eger de bu günahların arasında da insanların aqları olsa ya da malları olsa, misal, insan bir şey qırsladı, onı qaytarmaq kerek mıtlaqa, ya da canı ağırttırdın insannı, kerek elâllıq soramağa, onıñ içün bunı episini Bilmek kerekmiz, hatırlamaq kerekmiz ve çalışmaq kerekmiz. Allah Taalâ bu mubarek ayda yapqan dualarımıznı qabul etsin, günahlarımıznı afu etsin ve inşalla bu mubarek Ramazan ayı bitkende kirli urbalarımıznı, günahlı urbalarımıznı taşlap, temiz-temiz bayramlarğa çıqayıq. Ramazan bereketi programmasını seyir ettiñiz, elliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.